Semuanya, assalamualaikum. Kali ini Mbak Jamu mau bikin obat batuk rumahan dan cukup madu sama jahe. Jadi kita bikin ada madu juga sama jahe ya. Kita akan bakar terlebih dahulu. Kita cukup bakar seperti ini. Jadi karena cukup bikin 1 gelas saja, kita bakar sedikit saja. Karena bikinnya cuma di gelas ya. Setelah kita bakar menghitam seperti ini, kita bersihkan. Dan kita sambil bersihkan kita bikin air hangat, air panas. Bisa ditambahin jeruk nipis ya. Jadi jeruk nipisnya kita rebus saja, enggak apa-apa ya, direbus. Nah, herbal alami untuk yang berbatuk rumahan cukup menggunakan madu dan jahe bakar. Kita akan ambil madunya. Jadi kita ambil madunya setidaknya 2 sendok ya. Kita ambil 2 sendok seperti ini. Nah, kita akan matikan rebusan jeruk nipis juga jahe. Nah, mudah sekali kan? Nah, ini bisa diminum pagi, siang, sore. Diminum selagi hangat. Cukup harum ya. Cuma sekedar madu sama jahe saja, karena jahe itu menangkal kita batuk, juga tenggorokan gatal. Jadi ketika meminum masih hangat seperti ini, kita nanti dapat merasakan ya betapa hangatnya di bagian tenggorokan. Nah, inilah obat batuk murahan tanpa ada efek samping, karena obat batuk itu biasanya ada ekspektorannya yang mengandung kita ngantuk ya kadangnya, karena menenangkan ya. Jadi cukup mudah. Herbal rumahan, jahe bakar juga madu. Inilah cara mudah, secara ekonomis ada di dapur kita. Secara ekonomis kita tidak beli karena sudah apapun sudah ada di dapur. Segala penyakit yang keluar dari tubuh kita, ada dalam tubuh kita itu berasal dari makanan. Jadi kita bahan dapur yang bisa menyelesaikan supaya bisa menyembuhkan juga. Mudah-mudahan bermanfaat dan selamat dicoba.